65 430. واه، المشكلة وا شان اغ ميدن، وا كوكو عباد الله. إفتا ويدان ويساغن إس نمريض. ميري بنا بنا نخي فيكن دورن تريال تورتلا. المشاكل. ما دواري غني كي البيع والشراء، فهذا سيغ فرصة تشتر ما يدوني ما دري البيع والشراء. أربني وقتي فما نسنا عباد الله، زر مشكا. ما يجا غير، ما يجا الدين، ما تجا المصيبة، ما تجا غير. زر ما يجا. وادي لك من راكي يلا ماني غوت تسلم ربي ولا القبل. ما تسلم، حكي يا يخسان. ألو. إيه. وهو ياك مرسول داري لابريك. السلام عليكم. صافي نياكوهو. مش كدر كي لنا يا ربي نسيمة. 10 طن، ماني ريغ على سول تلا سول غلوزين وانزا. يستمريض. وسير سيدي الله يهنيك وهو داري اللي قن غاسة. السلام عليكم، الله يهنيك. أوا زيد. أيوا، إما خدامة. مزيان. زر. زر تاوري. غادي نسال تعدال غير تقي ولا؟ بارك الله. واخدمة، واخدمة، أنا قاعد في حالي. الله يرحم مريض. نغد نكا مريض اللي كون يستخدمن. وهي، وما يسمنك، وخالي، وابراهيم. وابراهيم. وزيد، وزيد. أرا. استمشي ما تخدم، استمشي ما تخدم. عمرو قدام لا تسربي دغيا. أودي خدم، الله يهديك، خدام. وسربي يا وعمرو ملال. وانا ورا يخدم يفتو. وهي، وهي، وهي. وسربي. وغير أرض الصاد زاك تورو غضرب. وسربي وتلقى نخت كويس. وسربي وهي وتلقى وتقعد سربي. تلق سربي. وسربي. واه. اوا مزيان. واه ماني كان ويه. واه كوك ما تجا الفضيحة. إيسي هاد الخدمة. هذا بريك، ما تايكا تجا الخدمة هادو نميتنا. وما نزاكناوي. وكوا كورتا كوات الليل 12 فوض داري مكلا داونا ودي الشرب بيتاكات. واه، وريقي غاتا وري، وريقي غاد الخدم. واه، لاباس. واه، تفتان ورتات الليل النهار ورتات الليل 12. ويغا يتغامى كل شكات الساعة 8 نرا. قيساوي يتسلق سخلون وي. واه، كوا. لا تتاوريا. أوري سبح ربي قال لك. أعوذ بالله. اوا مزيان. زر، زر الخدم. الشياطين. هاي. الإنسان. هاي، هاي، هاي. مزيان، مزيان. إيروينا يا. يا. أخالي، أخالي. أخالي. ما تسكر، ما تسكر، ما تسكر. وما دوا تسكر. وما تسكر. ور تسيد ما يغنى غاد. تخسرت. تهلك تصافي. أوا صر ما تسكر. توا ستوات جاورات. وتقعد قني غير والديكم، أرتم بحالكم. ويلي. يخسر تفوت يا صاحبي، الله يهديك. إقن كرا تشرب إلين سلفرحي. إقن كرا تربود إنك سرم. إطاب كرا غ الجيب 100 مليون. يحرم يسمح نتا 1000 ريال. الشكرة تلوزيني سواتاي. الشكرة تخيزوتي سوامان. السودا كرا طوموبيل كتفلت. Issudud kra ɣyul cewwren. Ṣaḥt a rrais. Allah irḍa ɛlik a wd rrais, fc ij uɛlli, Ṛebbi ilazn tasafar. Iṭṭaf kra ɣ ljib 100 mlyar. Iḥrem gis kra igellin ryal. Irẓem kra taṭṭajinin s ufus. Irẓem kra tasrdilin s lmus. Ǧaɛfar. Aywa, illa. Zriɣ kan tercq. Ya, ircq bnadem mliḥ. Tskart. Ar gnuɣ ɣad lli lsiɣ. Fiɣ ak rḍat ɣ kan asak-nni. Wayenni tajellabit ma d is-illa baba ma xra ad gnuɣ ɣa. Inna daɣ baba. Wallah, bnta inna. Ikkan baba-k 20 useggas ad ar isul tinit baba-k ikun baba-k iga dakkan dakkan ɣ ddu wakal. Ma igan dakkan dakkan. Ṣafi, izḍa wakal ixsan-nnes, immut, ad t-irḥem Ṛebbi. Ad t-irḥem Ṛebbi, igellin. Xtan labedd-nnes. Awa, ih. Fiyya lkas n watay. Ih. Ay atay, ad ur iktatay. Uhatay. Ay iḥmu, iḥlu, iḥurru. Ɣan akis a Buḥsin ay winu. Ay iḥmu, iḥlu, bismillah, ay iḥurru. Hati daywa Buḥsin sul s tarẓat-nnes. Hakkak. Ad aɣ-gim ismeḥ Ṛebbi a bnta inna. Amin ay. Is dar atay-nni ɣ d-illa kra yaḍna? Awa sukan atay ad ɣila, bismillah, isker Ṛebbi ttawil. Bismillah. Allah. Wa is ma tskart a inna? Ih, aywa Buḥsin. Hati lḥajt kullu, lḥajt nna ɣ tturniwin nekkni, hati ur illi ma ra s-tt-iṣub. Rwaḥ ks talbaymin-an, nekki rad ṣubɣ ifergan-an, hati ar d-ittaku imeksawen dɣin. Ad aɣ ur awin kra n waɣaw. Ɣikan gik riɣ iliɣ gik illa lhemm aywa Buḥsin, fiɣ ak rrḍa. Aɣ awin kra n tehrayt ad ifeddarrin. Nnit-iyi baba. Hati lḥemdulillah ur uɣ argaz-nnes. Hati, hati. Ma d nekki baba. Ɣikan Buḥsin inu fiɣ ak rrḍa i ḥnan. Xṣṣa tilit lɛaqel. Tecrmt. Tɣilt. Ma gan ad tecrmt. Ad tḥerct. Ih, ini ad tḥerct. Ad tḥerct, ad tḥerrut. Ad ḥerruɣ, uhu, ya inna. Ad illa dar lɣwid iḥerra. Uhu. Maci ur kan. Ad tceqqut, ad tasit lhemm. Ih. Ad gik yili lhemm. Hakkak. Awa. Ṣafi, sayra inna thenna. Ad tessennayt tmazirt, issenker ɣ argaz. Hakkak, ay iḥtaman. Iɣ ak idda baba-k. Iya. Lḥemdulillah, hati tellit ɣ ammas n leblaṣt-nnes. Ṣafi. Wah. Inna kan d-ifen kra zur immut. Iye. Iye, iye. Wayli. Ṣafi. مزيان، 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 ما عمري لبيتي غير داكي. واحد. ولا كنت انت يا خمي شباب غير مالك. سؤالي عشان غير داكي. عبد الله يعفو عليكم. ما انت ولد لا ولا ما نخدم. بنادم يسالا غير تخربيق، زر الشاش، زر كيف الغواضو، زر الدين، زر الكريدي، زر المعجزة ربي. هذا عليكم. يا مسمار المايدة. يا مسلم. يا مسلم. يا مسلم، هاد كان وين ماشي يا مسلم. نوي خصها غير ما لو تسرس ولا ما تلهوت. تاجاتي الباري تعالى. لا ودي لا عفو لله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إيه، الكريدي، المشاكل، والفضايح، كله غير الكريدي. على ركاب التوي غير البحر. وان ميتني كرا يسكري تغرط طيكا يسساغرو. هاي هاي. والو تحريشتي غير داين يندي لك مني أسيان نتي عجنا ريفتو. أهلي. الحاج علي، أرتني التعدل. أرتني تكون غيتقي. يا لا لين داري سويسرا. غيرنا غير لا المالينو. هذا هو يعفو ربي في البحر يا سكيف. إما بنادم ور سول يقضي الغرض، يوفا-ت تاجيت غي كان ور يخدم ولا يلزم. إيه. أي شبع أغروم، هاد السلطان. الحاج علي، صباح الخير. على سلامتك. ماني كان تكيد ربي؟ ماني تكيد؟ تويه لي الوقت، قضيت ديال الغرض. Iḍgam txwit lmaḥal, yak? Yak ina d tinna nna ad d-qḍuḥ ya lɣerḍ. A ṣaḥbi, tfelt i ixeddamen ar rwin ɣ ammas n tiwwi, s wa ṭṭaft kra n lɛaql a ssiyda. Hakka. Imma lkridi ma ikka ɣaya? Ma lkridi Rebbi? Ɣaya kulci. Ma iga ɣaya? Manzat? Hat, manzat, hat, ma iga lmuckil aya, ma iga ɣaya? Awa lkridi, hat kina dinna nrẓem i midden s lkridi, imddukkal nnek kullutn. Mzyan, nrẓem kulci ka. Ayye. Ẓer ma iga ɣaya, ẓer ma iga ɣaya. Is wa ṭṭaft kra n lɛaql a ssiyda wala wa, ẓer ma iga ɣaya, ma lmunkar aya. Lawamir nnek asasen kullu rẓemn. Ccawamir, ẓer ma iga ɣaya beɛda tskr. Wa kina dinna imddukkal inu d leḥbab inu, ɣayann ra nečč tasent. Tskr ya nri. Ma tigan? Ɛla sslamt. Hakka, yak. Iẓri kan akk ad tjemmaɛt ɣila. Waxxa. Awa sidi, ḥtta nekki ḥisu, nekki thenna, luqt fi Rebbi lḥsab ila lbalak. Bismillah, yalla sidi. Manwa s uẓelmaḍ? Aẓelmaḍ. Hakka. Yak. Waxxa, a wd lḥaǧ Ɛli. Waxxa. Ɛla sslamt. Iẓri kan akk ad lḥaǧ Ɛli. Sidi, testeɛmert wala? Awa tesma tskart. Aywa. Awa ḥeqqa Rebbi ur tigi kicc tawakal. Ay, nna mi tessent tskart. Wa ḥeqqa Rebbi ad k-isferrej ḥay tmazirt. Mzyan, kis gik jjuɛ. Hadi ssnaḥ a mulay ma daɣ itlhi. Saxik tammara. Nis ɣ itlhi tgala. Wallah bla imxelwa da daɣ itlhi. Wani laxbar akka kullu kra dwar. Wa sir, awa Allah yhennik. Awa hayk ta. Allah yhennik. Wallah tigi kicc tawakal. Zayda wa fi ḥalat ya meɛdura. Wayenna. Hata tzyad ɣ ifergan iɣa. Ḍḍulama ur akk aṭnin iḥṣel leḥdid. Izd ifergan. La, la, la. Manwi? Ifergan. Ur ten-yaɣ walu. Max nɛam. Ur fulkin. Is ad aḥfḍ Rebbi ar ittgudi dɣa. Ur iḍher ad aḥfḍ Rebbi mumu ɣ ittujat. Ur jju tẓrit lɛafit ixtu iɣmani. Ya Laṭif. Wayenna! Nɛam, aywa Buḥsin. Aya urgaz ibit s ṭumubil ɣi. Argaz? Ih. Hatinna. Hatinna ar iṣella ksun. Ar iṣella ksun. Hatinni gwiz d yucka-d sɣi. Merḥba bik. Wa hati ikcem-d dɣi. Wayenna. Nɛam, aywa. Ih. Buḥsin. Ahlan, a weddi Ssi Muḥemmed. Akka kda Buḥsin. Merḥba, merḥba, merḥba. Ahlan, ahlan. A sidi Rebbi, Muḥemmed lli nɣaya. Ɛla sslama. Kulci bixir? Bixir a weddi. Labas, ɛla xir. Ṣṣeḥ. Kulci bixir? Ay wi ḥenna, ay wi ḥenna, ay wi ḥenna, ay wi ḥenna. Fiɣ-ak rrḍa. Mani tgit? Kulci labas. Ɛla xir. Ṣṣeḥt-nnek. Ṣṣeḥt-nnek. Kulci bixir. Ɣaydak nekka. Inɣa umarg-nnek. Tut tamazirt. Wa tuwaḥ luqt. Ad ur tut ay wi tamazirt. Han tamazirt ay gan laṣel, ay gan laṣel. Iga laṣel. Tgi iẓuran. Tlal dgis. As turtut. Awa nckr Rebbi, lḥemd. Ha Buḥsin. Ih, Buḥsin, tbark Allah, imeqqer ɣir dik ɛla xir. Tbark Allah ɛla Buḥsin. Awa tessent ukk tawwurt Agadir ḥedda, Agadir ḥedda lliɣ. Agadir ḥedda lliɣ. Mani gizan deg kunni? Awa hayya ɣak isrbeḥ Rebbi, nckr Rebbi. Lḥemdulillah, nckr Rebbi. Lḥemdulillah, aywa. Barakallahu fikum. Arwaḥ darneɣ kcci. Uhu, illa ma yettɣawar. Ɛafa aywa, ncɣal lkas n watay. Uhu, ya tjemmaɛt. Uhu, wallah, hata wa tiḍ ncallah, ḥtina Rebbi. Mmi xti Duriya. Ya tjemmaɛt azzuc ka hada wantini. Ma tga aywa s tiger Rebbi, tufulki. Ya mumu tḥaḍar. Yibbwas n Buḥsin. Yibbwas n Buḥsin. Lḥaǧ Ɛli. Lḥaǧ Ɛli. Ur immut walu, illa ukar sul. Illa sul ɣ taddart n ddunit. Issmani ɣilla. Agadir ɣilla a Buḥsin. Ɣilla ibbeɣ. Dars d-ibbu Lḥaǧ Ɛli. Dars d-ibbu labrik d win jellij. Lḥaǧ Ɛli. Iḥujjad. Iḥujjad, labas dars. Buḥsin. Is tesfelt. هادي أنا بخير. ياك؟ بخير. سيول أي د يوين أد اون ت إنيغ. ها حتى ذاك محمد يغلي با غ دار السودا بوحسين غاك. 20 عام. هاك. ها توريقت غين. شار. إي. هاتي. هذا ذاك حنا دريس نسا أبو حسين. غيلي غيلا. إيه. راد سود إن شاء الله، كاين وكان يسلك راه حماسو وقادر. إنا سمح لي ربي، دي بو الحاج علي. بو لابريك، بو الجليج. إيه. راك تاوي التاكسي ار دارس غين. وانا هلي توصيد راه ديكيمون. يعاقو سو حتى التاكسي. يتيسان زود ميس. صافي. هاك. إيه. دريس السن داك مي بعدا خالتي ماماس. نعم، ايوي. هاتي إلا الزمان ياضنين. الزمان ياضنين؟ إيه. تسفلت أبو حسين. إلا سمغرت ياضنين. إما تروى. ورتات ندي سيسكر. أدا سنو رزق ربي. هاكا، غادي غش كذا يقال الهم غادا فدوش كاع داون تينيع. هاك يسربح ربي. ورتاجات، هاتي دا قبات تنقا، هاتي دا حبابا نقا، هاتي شاركي دامن. هاك، هذا نفولت. هاك يسربح ربي. الحاج علي بوديبو. أكادير. هاتي. الحاج علي. إيه، حبوت الفولت. غير الحاج علي. ولا شو تحيميك هاكا عقل. وهو يا راتي. خاصك تجوز كده. والرسول نقيري غد الحاج علي غير غير تكرس. هاكا، يلا. سمنو ديبو. راه سمنو ديبو ولا الحاج علي. صافي، يلا، كان سكتك من الصبح ربي. ليقي غير يبدا كيميرا. هان غير كذا تقاتا قمات. هاكاك. هان غير كذا تقاني دمني خصفان. صافي، كم الصبح ربي. تقاتا قمات. أشكو غشك. هان غير كذا اللي تسكرت. هاكا يسربح ربي. هذا عايز حشم ربي. آمين. الحرمة سيدي ربي. هو تيخ أبو حسين كاين. هذا هو تيخ إن شاء الله. هذا انت شكيم سوق هذا كنزرة. إن شاء الله. صافي، الله يهنيكم. صافي، الله يهنيك. يلا، ايوا أبو حسين. ماني كيف غير هذا؟ ماني كورسنا. واه. الدرس نفتو. الدرات فوق تغطى. ماخ. لا، غير تغطى. واحد تغسلي غير نتني كيما نكا بابا كوني نقوالو سكر زمان نحضر راسنا. إيد بابا تسني كيما نزا بابا. ارواح سكيما غور السيد نتن ارواح. يلا. يلا. هذا سفل. ولا راه يسفل يسفل. وين كان؟ اي. وين، وين، وين؟ اي. إيه مسكين. ديبو. دارس المحل. البيع والشراء. وازول، وازول إنا كي دار. أتي عاون ربي دينا. الله، يلا ودي ما تاكا. إنا! إنا! نعم، أيوا أبو حسين. ماذا غنتمريد؟ أودي، سنة غتعمر غتاي. يلا، أويد، أويد، أويد. أويد هذا. ما كانش لا إلى أخبار الفرحة. أويد. أنمونو وانا رديت كشم تفقيرت. أمس. بسم الله. أمس تبلايد. أور تسنويت والو. ما راه تسنوغ. تسان وينوان. فاك ما تياغن في الخاطر. ما يكان ما ياغن. علاه ونشكات كل اللي جراني ورتي تزريت. يا، يا، يا. داري لك الخاطر ما سنوغ. تريت أغروم الزيت ورتي تريت أجي. يعاون ربي فقير. ما يقال يعاون ربي فقير. أي يعاون ربي لك يصبر من 20 عام. هذا فقير الأزرق، هتني غيميلني غا فقير. هاك ميهضر ربي. هادي راه كمزر غادي تني درا تسكر غراد مني غرا يسكر تشنق غراد وينو يظهر يسر تسكر والو هادي. إما يغي شقا غيلا. أركي أختي نهلي لك ما. وكان تزرت ما راه تسكرت ما موت زدار. زدار غاكا اللي حكيت كله السنكرة. أكم يعاون ربي مزيان. هاوا غي كان. سير هنا. يلا بسم الله. بسم الله. سير صغيني. بسم الله. بسم الله. وراك داري ماني سوري تكا. يسهل لينا راه نعتق الروح نسيدي ربي. ايوا ماني كي صغيرة داينا راه نسكرة. ما يقال ماني كرا نسكر. أداري نود ويلك سداس. ها، ها. ما مو تفرغ البهايم التيمي ضاع. إلا داغ البهايم. يا. دارس الديبو دغانية. زرار كاز ماني غاني سواد. فوان مون. ما سوري غكي دا غتو لا يدي ولا غيون ولا الدوري جمع ربي ما غير إلا. صافي. صافي، والصجار لا نفتو. كرا وجهان ولا تشاش غير غينني. صافي. انت كيسو يسال ربي. صافي، سير. ها. هاي، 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 هاي. يسكر ورقاز لوزين، غد ديبو، غد ما كل اللي غانسينا ورقاز. يا. يسكر تامغار، قال غير كي غير تشيف. يا، يا. سير، كم دينا؟ هيا. Awa hayyi wṣṣiɣ-k. Adda ɣur medden kiɣ nn acka ukan tfelt-iyi tsamḥt. Ad kem-ẓreɣ. Awa nniɣ. Ya, ad taweɣ lxir. Hati nekk akid issenkren. Ay nniɣ tlit ɣur cekka. Ṣafi, ṣafi. Hati felk yallah dar 14 useggas. Hati ɣilad ra tsaqqurt, ixṣṣa taqqurt ad riɣ xti ɣin dars. Uhu, riɣ ad ak fell-ak saqqur ḥtta kiyya d yili wellek. Iɣ nn tlekmt, ad titamẓt. Nniɣ-as ma iga ad teskert a baba. Tura ṣṣigen ɣ ufus. A tura kad lli nniɣ kkat. Hakka, hak min ɣin ɣin. Is ak helli nniɣ sawel s ɣikli sawalen irgazen s wiya targazt ad tgi. Ih, ruḥ, ruḥ. Ṣafi, inna. Kiyyi sawel s baba-k, nekki xtan. Ixṣṣa ɣar ad testin lekma. Inna. Nekk ay ssnen ma rad skreɣ. Wellah a baba-s. Ar d asmleɣ timɣarin n tmazirt ma mu ẓḍarn. Hakka. Ayan, ma nukwi s neftu? Zik ṣṣbaḥ iɣ t-inna Sidi Rebbi. Yalla. Yalla, inna. Yalla, hbid. Yalla. Yalla. Ad nsmun leḥwayeǧ. Ɣila. Yalla. Zik ṣṣbaḥ ad nezzi gis. In ca Allah. Han yan ak innan is ra sul ɣid zriɣ. Yat ssaɛt, han iga ak Rebbi lekdub. Ṣafi. Yalla. Sir. Hayyi dim. Cawr ad das yaɣ ibecka-ya. Sir. Nettu-t. Wah ma xila sul dari lɛaqel. Ma nekki gwarna ma d-yar. Dibbu. Qerreb-nni tayna ccanṭi, ur ad tessitti leḥdid. Sfeld ɣas aywi, ad aɣ-iqqin Rebbi ɣ ssem-ns. Hadi da bɛaf ma inna. Ɣak rrḍa aywi. Rayed ma rad nẓer ɣ ammas ugadir. Ur ra ila ɣar ufulki. Nniɣ-am a yelli, ɣas ra ttuɣ ad d-kkeɣ lḥemmam. Siɣ di tucci kemmi. Yak trit sul la salle. Yak. Awa tyaqnit. Ad tɛellemt mezyan. Nniɣ-am a yelli Samira. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a lḥaǧ. Amek anti? Neckur Rebbi, labas. Bixir a Samira. Bismillah. علاش؟ Anti Rebbi, tfḍal. Iwa, ɣer cimik. Mriḍeɣ cwiya, ur ṭṭaseɣ ass-a, ur nniɣ kra n medden s rradyu. Ur nniɣ. Selleɣ-as ukan, ma nniɣ ma tekkseḍ ad yerǧa. Nekk riɣ lḥemmam. Ma trid? Riɣ lḥemmam. Awa, zid. Imma kemmi a yelli trit la salle? Waxxa. Awa, yif-t ɣer lḥaǧ. Waxxa. Iɣ teffɣet, teqqnemt di tigemmi. Ayya. Awa, xlaṣ, hiya, igdin akli sartin wali zwul. Ya. Ur ibqa ɣer lqebr ɣer bab-ns. Awa, ḥarru am ddukan. السلام عليكم. با مولاي، ور تسنين غ لاطلي كرارس؟ الله يرحم والديك. السلام عليكم. با مولاي، ور تسنين اركاز ا؟ الحاج علي بوديبو. إيا. إيا، زرافي. را خ تاويت؟ إيا، را خ تاويت. يلا، إنا. يلا، هايوي. شورا، شورا. نسو. ماني غ زار اد كيور غايوا بوحسون. دور، دور، غليد، غليد. سير. ادي رادور سلا، سير سغلي. وا، غلي هادي. ديكي عن ميرغا غارة غيون. وا، سير، سير. أوا، اللي، اللي، أيوا، اللي، اللي. إي. أمزيان فوسا دا سوا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله، هاي وحنا ماني غير تفلتها مرات ترى. أبابا حنا انت سالو ما يقرأ. إيه، ما في غير انت ولا تسكي غير قال. إيش ما تسكري بلي من غاسب كازا بورك. ولا تدونات نجورا يفتح حتى شي. ها؟ محسن ردرا. هم ردرا غادر كل سري تركيكي. من يغاري استكبر ذات الصديق. أوه، أرام. واك، واك، هاني كي راد غادر هاد يلوح. تي اختي دا ترجيك تخصان ديور تختا المحل. هانا كاين وريد دوار. لا حول ولا قوة إلا بالله، ما أدري غير جازولا. أسرست لي غاد لا سوري سهل ربي. إيه، حرارة ديت النيت. هاديك ما يتلين سور جاز. أوا زرت أما بغينا نكيسو دغادو الجد السودي. يا لطيفة، إنا هادي، وينا، وينا، وينا. صافي، صافي، صافي دا. ما فراش الشكا غير همين وابلا كيه. هاديك هي الدادونغ. كيا إلا رختمانو. سماني سرا سول زايد غبلا غيكا. أواتي تبغات بلا رقاز زوتي كمي بلا تيفلوت. أو يا طير تيلي ماني غني تزداخ سور تيتلي. أو ماني تيامي ساتسلاك شوية. وراك يبان. مليح برشا الله غاسب. إيه، فيا ربي تامن، فيا ربي الخير. حرام ما يبان، تفرط فقير، تسند وكان. واخا بنادم يبغى يموت شوية. إيا. يدور بنادم. تسلك مغ الخير هادي. الله يجعل البركة. مزيان، مزيان، يا عون. يزدي داك تيجي مي غيدني. أوه، لا، لا، يسلمك. هي المسكين زاد. صافي. إيه. تيزري غبارات. المسكين غادي، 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 هي. نو المسكين يحب ربي، هذاك يطير. السندو ما كيما. غي كان نوط يقنان بنادم يخلص. لا، لا، يتسلى جدا. إيه. يعيش. إيه، إما تمازيرت نغد ما دري. لا، لا، هو تمازيرت. غيد نيت. تمازيرت غيد نيت، تعيش. إيه، بزاف، بزاف. لا، لا، تعيش تنتيا. أسيدي، مليح، واقع كيسا. ما خياني يورون اري تهنا، ملا الدور دبوغ نبويا، وراس رستليغ، ولا راس سرك ختا غراس تليكا. ما خياني ني كان 20 وسباس رسول كيس حسن ميد. ما سيسني هاد اللي نلاقيس. ور يسني سني فلا فروخ بلا الزمان. ور يسني سيني فلكي، يفل تيقمي، يفل كلشي. اش كغدار سور سرستليغ؟ ولا إني رجا في الله تسان ويوريس تهنان. بلاتي، ور غيد إلا. ها؟ ور غيد إلا. ور غيد إلا؟ يا، بلاتي، روح، دابا دي شي مولا تيجي. Illa ma ixalḍn tigmmi-ns. Ɣr-as, ɣr-as. إبراهيم. السلام عليكم، لاباس، بخير؟ الحاج علي، الله يرحم والديك. يا ربي، الحاج علي تسنت tigmmi-ns. الله يرحم والديك. هاي الله يرضى عليك. يلا. نعم، ايوي. يلا. سماني. نوفات. توفيت. نوفات. اوا مزيان، كويس غا مزيان. شورت. شور هلي. شور. هاي. هاي سولان. إنا كيس دي سي نجم. راس رست لي واخا ني لا غدو الدوني. واه، بعد هاتي يمين سحرست نوفا. يلا. يلا. بسم الله. هاكي زا سيختن. يرحم والديك. سامحتا. كدي ربي صغيد حقي. يا كاينة. أنا ما حدا. إيه، واه، ما في زاديك مون. واخا. أترقى زداد مون. يا. إيه. ما فازك كتختم راه 20 وسكواسة يا. صبرا. محسن. ها؟ أنا وين راه؟ أغي من ورقاز تيمي. إزدا يوي حنا كينا رقاز تسند ماني زدغيد ليه؟ واخا يوكي السرب حربي. محسن. ها؟ ما تغي كادي قاو غرسا. قيم فول شعب نطيد باب نسيس. ولا كي قازو دوين تمازير توركي سيزران. وراس شي نقط تمازير. بس راس نصدق. إزدي ربي ويتحقق تيستيق من سيا. صدق البهرة. صافي، الله يرحم والديك. أرا. صافي. الله يرحم والديك. فوق يا الغدار اللي فوق. شوف، شوف، شو راينا؟ شو راينا؟ وغير شو؟ فوق دا الجبال. فوق دا يا الغدار اللي أنا هنا نسرق كشمة. كشمة، كشمة. ما خسر ما نسري تريت. كشمة، 20 وسكوات تيجي تغدرات. شو وين، وين؟ إما فروخ هاد الليل تفلت. ما مورا ورا داك الخاصة. الروح اللي قافوسين وغينا. الروح اللي قاف باريس راه. ما خينا ديك كلامان. ورا كشمة. وغير كشمة، الحلوة كشمة تاهلي. ورا كشمة. ايوا يا الغدار لمان. شور على ذا. غير شور. ورا شور غير الغدار لمان. 20 عام. ما استويت غير ابو حسين، ما استويت. صافي، صافي. يلا، يلا. قلب الدور، الصواب جار. قن، كيف يلا، زيد. بسم الله. ما يقانا دا غير الجار، غير الخاطر، كرا الخاطر ولي 20 وسكواس هاد فكي الخاطر. شورة تاهلا إن فيك الخاطر تيجي مية تفولكي. ما يقانا يواد في الخاطر 20 وسكواس هاد فكي الخاطر، اللي زرت لي في الخاطر. هاتي بابا وباه يحري فيك وكل الخاطر. ما يقان شهور، 20 وسكواس هاد شهور. فلت لي لنا فروخ، وتسندي سي الشاوري سي سوا. ماني سرات زيد. ماني. صافي، سير، سير. هان غينا، غايدي كيكيت مية وسير كيكيلي. غينا هان يانا كلو نقازو دا نقازو تمغار. بزاف. أوفيس. أكفيس. يا. هاي، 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 هاي. شور هلي شور. الخاطر إن الله يهديك. بو حسين. الخاطر. وابو حسين. نعم. هكا يعاون ربي الخيرة. ما يقال هكا يعاون ربي الخيرة، ما كيدخل يسنكرنا بلا نكي. غير فيس. ما يقال فيس، سولات سوال. راك في الخاطر. الخاطر مي. هاتي راه تسند وجهك. وانا يسفل، يسفل. هاتي راه يتسامحت. أنا حتى هي تسكر دفوت ما شوية. في غاك الرضا، غي كان ياك بعدا تسند. ذاكر بالله. ما يديني غواد غيلا. هاتي الخيرة. هاتي راه مسؤول عاود. ما راه يتعاود. هاتي كل لغة وين ما يجا. وين ويجا؟ يا. والصغيرة تشكل خاطر. سمانيك. يزرد غربانا. ما دري غير كي غربان. يزرد غير الطابي قارن الطاب. وين ما تجا. في السكا. هو في الخاطر. قارن اللي غير حتى ود من ورسولي كيزود وين مد. هاتي وساد دري وساني تشيبت. شيب. يا. كله كي يشيب. حتى الهم منك. هكا دور بابا. ما يغني غربان إنا غير شاطر شمم. إكاتينا يود من ورش وقارنسن. كل الهم من كاد يسكر غيكا. وين هادي زنيت السمزري والسن. ازدريخ فلاك. فلا. وما دايت ليه تايناك. بصراحة. في الخاطر غادي تاقورت. هذا فقير كل وين غير. كل وين أنا هذا. هاي، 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 إيوي غد، إيوي غد العدو دار ويا. إيوي دي دار داس دورت كيكي. أوه، يا داينا هادي سهل نساوى الغيرات وتمني غلايب. ما زايقان وهو إنه هو في السي إنه هو. هو أوريزيو فتفيس. ما خكلي ورتفيستي اللي غيتني تخت ما زيرتني كسيكلي. Mani ɣ illa baba ad iyi-iskr ɣiklli kullu skrn ineggaru. Hati tufit-in kemm ula ntta, nniɣ-am ɣar Fis, kullu ɣaylli tslit. Wa han azmz n Fis izri. La ḥawla wala quwwata. Han ɣila, zud argaz zud tamɣart. Hati ɣ ur d Fis tura tawit walu. Max ad ur awiɣ? Fis izri. Wa inna. Ya Laṭif. Fis, fk lxaṭr, Allah. Hayyi. Ey. Ur nsin ya Ṛebbi, ur d Fis. Im Ṛebbi ak yut. Bismillah rreḥman rraḥim. Tssnt kiyyi Ṛebbi a yameɣdar n laman? Ma d Ṛebbi tssnt? Wa inna. Cul halli fk lxaṭr. Buḥsin, ak ihdu Ṛebbi a wajj-i ad tsawlɣ f lḥeqq-inu. Issn Ṛebbi ɣur-nneɣ kullu ɣid ilha. Ijj ur tẓrit yan bnadem iɣ as bahra ṣṣwab, aṭi ur as-ṭṭelliḥeɣ. Ala da ṣṣwab ɣ ur rad tḥrg. Ɛlah ad tḥrg? Ad ur t-id-lekmeɣ ɣar bac ad ur tḥrg. Awa Fis. Awa Fis, as ṣṣwab tar texsi. Yalla hayyi. Awa Fis, hati kullu ɣad win ma iga Fis, issn tacelḥit. Waxxa. Iqqar-id win. Iqqar-id? Iya. Tigmmi? Tigmmi tin. Fis ka. Ur ittut neɣ hati kiyya Buḥsin. Ya kan akka. Kullu imma inna-k hati tzri, kiyya iga lḥal. Kis Ṛebbi hakka. Iɣ zriɣ, flɣ-ak d argaz. Awa baraka. Awa Fis, ṣafi, ṣafi. Ajj-it a isawal. Hayyi. Awa Fis, qqn imi. Sn, sn. Tekka, tekka, sn. Akan, ur trit ad tsut? Ad tsut? Riɣ yan lkas n watay irẓa ugayyu-nu. Wa baba, ɣaylli s ra k-isseqsa. Naɛam. Is d kiyyi ad tiyit x tgemmi? Illa kra yaḍn? Kra umeddakel? Wa inna. Naɛam. Ma d is daɣ tssn ma d-inna, is rad akk daɣ tḥirt. Ma inna? Inna-m dars tamɣart yaḍna. Tamɣart yaḍnin a yameɣdar n laman? Wa ɣar cur. Ma iga? Cur a tahlli. Hayyi. Akan. Ṣber. Hati kullu ɣan win ma iga. Kullu ɣan ad iɣurban, ad igemmi, ad iqqarin. Wa ɣar Fis. Aw ma sul trit inna. Imma nekki? Kullu ɣad win wa iga. Ma igan dibbu. Walli ɣ n tuckit lliɣ ag ili tseqsa taḥanut. Ih, ih. Tinu. Ṣafi. Wa tẓrit. Ass-a ɣir ad tfis. Hakkak. Ackid zay, ackid a Buḥsin, ackid, ackid. Axxam. Ackid, ackid, ackid. Ackid, ackid. Ay Ṛebbi sslamt. Bismillah. Zad a Buḥsin. Bismillah. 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 A Ṛebbi, rceq-d wayeḍ. Rceq-d ya Buḥsin. Wa, mliḥ. Izakkum ya Ṛebbi. Ya Ṛebbi, barakallah. Wa iẓẓad kull lxir-a. Naɛam. Hati win kayga. Yak. Ya, dibbu-yat-an ula kulli qariḍna d lli zmuna ula tigemmi, hati tin katya. Akka weddi ṣṣbeḥ Ṛebbi. Wala inni bicarṭin. Ih. Inna sakin ad t-id-tsker. Ih, stennaɣ tfeqqirt. Kiyyi, ra k-ttiniɣ gma. Ṣafi? Ih. Inna-k, rad as-ttiniɣ inna. Ṣafi. Ṣafi? Ur sul tgid baba dadda. Ṣafi. Ṣafi? Ṣafi. Yalla, sir. Yalla. Yalla, barik. Ih. Allah yarḍi ɛlik. Yalla. Awa, ma gayen. Yalla. Sir, bismillah. Bismillah. Cuf, ha. Awa sir, ǧǧer blasnk. Ɛicin. Ma mur aɣ-tfan? Ma niri ɣir dibbu dar lxedmt. Neɣ daɣ ur tfent 20 ɛam ya. Awa, sir, sir. Daɣ kra n lexbar a inna. Ad t-neg Ṛebbi d wufulki. Lemliḥ. Waxxa ɣar zayd, rad ẓreɣ lexbar. Anni tṣebrt. Ad ṣebreɣ? Ih. Ad ṣebreɣ uggar ɣ ucka ad ṣebreɣ. Ma ihdu Ṛebbi, hati kullu lxir ad win ɣ-iga. S mamnk win ɣ-iga? Win ɣ-iɣ tṣebrt, wayenni s yan ccerḍ. Ma n ccerḍ sul? Wa kmmi rad skreɣ ayenna s itnnit. Ur ṣebr. Hati 20 ɛam ad ṣebreɣ. Wa sḥessas-it i ɛad ddura. Hayyi sḥessaɣ srk. Wa d hati dars tamɣart yaḍnin, hati nniɣ-am-t. Ur cur. Tamɣart yaḍnin? Hati, ɛla ur tssent. Wa ṣber halli. Ɣilad kemm ad tṣebrt ad am-ittini inna. Ay ittini nekk inna? Wayyih. Ad tṣebrt, ad tṣebrt. Max tamɣart-nnes ad giɣ galli kinnas? Ṣber a tahlli bac ixtrit kullu ɣad ay win ɣad lflus nekk ifka-yi dibbu. Ma igan dibbu? Ma igan dibbu, ɣayli ɣ ittṣwab n labrik. Ma n labrik? Ma n labrik, ma n labrik, ma labrik, lbuṣla ɣayli s abennun. Inna-s, lbuṣla ḥtta netta. Kulci iɛemmer ɣind, iɛecca lxyuṭ n ḍḍu, ma ṭṭɛam kullu, lgudrun. Ma ra tskar nkki s lgudrun? Hada d win ɣ ra iɣan, hati kullu lflus-an. Lflus? Ɣik ad tcqit a yemma, ḍaɛf d Ṛebbi. Hat awal nna tɣila, ad tṣbert. Hati 20 usggwas ad ṣbrɣ, aylliɣ k ssnkreɣ, aylliɣ tgit argaz. Ṣafi a yemma, ṣafi, hati, wa tẓrit, hati tcqit da. Hati ra iṣber bnadem ar d irmi ra ssul. Hati ṣṣber-inu nkki yut-i win Ayyub. Ṣafi, ṣafi, ṣafi. Wa ṣber, is trit ad ɣad win. Ṣber a tahlari. Hanna wa nniɣ-ak ṣṣber-inu yut-i win Saydna Ayyub. Ɣur ad tṣbert ma f izd imjmaɛ, ad kem ihdu Ṛebbi a yemma. Arẓem anik tskart ɛafa tayennat-inu. Ṣafi. Waxxa. Ha tayennat-nnek ṣṣber. Ṣber. Kra da m-ittinin. Nekki gma-s. Kiyyi gma-s? Wa ixtari-d ɣad ay win. Nekki inna-s kiyyi gma-s. Ya Laṭif, ɛafa tayennat-inu. Ṣafi, ṣafi, ṣafi. Ya, ṣafi. Ɣaylli mujjur sfeld ɣ ddunit. Ya ḍar xaṭer Allah yehdik ma. Ani cqa zzaman ad iɣni ur ṣber. Adda ṣber. Ṣafi, ṣafi. Ṣafi, ɣila tin. Hawa ha-yi ṣber, ad ẓreɣ ṣṣber-ad-inu, mani ɣ ra yi-tḥiki d umɣdar-ad igan baba-k. Ur teksuḍ walu a ssul, ur ttinit hati gma-yan. Ṣafi, men ɣassa. Kemmi tgit inna-s. Ad ǧǧaɣ, ad ɣur tḥikt ɣa. Nekki giɣ inna-s. Max ad liɣ kul isker baba-k? Tut kiyyi, sul izayed inna-k ad geɣ inna-s. Ṣber a Bahati, Allah yehdik-m. U manik is ar giɣ labas? Ṣber. Max ma daɣ yad lliɣ? Ṣafi, inna hawa. Illiɣ nnukan illa ɣ tmazirt, inna-yak ad izd, ad ayt tmazirt, ɣaylli llan d ayt tmazirt, ɣaylli llan ɣ tmazirt, ur illa ɣ lmdint. Bac cttan ayt lmdint abla ɣaylli d-ittekkan tamazirt. Wa fissat, wa is ra daɣ ntaɛya tamazirt ula. Fissat ad kem-ihdu Ṛebbi. Ar ukan rrag ɣar gan-inu, ad tẓigeɣ taɣaṭ-inu, trubelt-iyi, riɣ baba, riɣ ad skreɣ zzman, awa ha-yi tabɛa. Tẓigeḍ taɣaṭ-nnem, ar taḍrt i wiydi-nem. Ur teḥbit s umya ur yimef. Ahya, wayenna. Ad inniɣ-am ṣber hal ddura. Ṣber ad Allah yehdik ma taɣik ad tceqqit. بسم الله الرحمن الرحيم. Max illiɣ tellit ɣ tmazirt, tennit-iyi ur lsiɣ, ẓer ajellab-inu kullu yebbi, ẓer ileggan ur lsan, baba mani ikka, ɣran kullu zayed xsul ṣṣber yaḍnin i ṣṣebran. Awa hati tṣbert ur ra ssul ilin leḥwayej ara daɣ ili lmarka yaḍn, Allah yehdik ma inna. Ti bnadem ra ssul iskumpli. Nekk ad jjiɣ ar tamelḥaft-inu, ad gis ig Ṛebbi lbaraka, tester-iyi ugar tester lɛaraḍa-nu. بسم الله الرحمن الرحيم. Inna benti Allah yehdik ma inna. Tisri ḥetta kma tbadelt ɣaya di leḥwayej-a, ur imi la tesɛeṣrit. Max ma yaɣ leḥwayej-a, ɣ wid ad aɣ-fken lejdud-nneɣ. Ya Laṭif. Hati lejdud fent ḥetta ilem. Ad ǧǧaɣ ad inna Allah yehdik men ksa lxaṭer, Allah yehdik ma inna. Hati ɣaylli kullu isker baba-k, ay ḥergen tasa-nu. Hati kullu ɣa natti xlef Ṛebbi iɣ tcewwṛt. Hati Ṛebbi ad lar itxlaf, afgan ur irin lxlef. Awa isar tfis niɣ duhu? Fis. Fis. Wala inni ɣa adlis-nni tkulli ra igwin. S mamnek? Sɣika, ik telli tgis. Ma xraɣ sul sɣid neffu. Han, yan ak innan, isra insulut n tleɛdbat n berra, ɣid aɣ ra as-giwel. Ḥedd-nnem ɣi ha iɣ-taman. Ɣi kan ad d-ikkri. Ṣafi. Awa zayd ak iɛawen Ṛebbi. Inna k iɛjben teskert. Ṣafi inna. Fiɣ-ak rrḍa. Ṣafi a mmi, hakkak. A fell-ak irḍu Ṛebbi. Anna mi ttinin. Illiɣ ukan ra kulli ɣa ad wileɣ, illa ḥetta jedda. Ɛafa tayemmat-inu. Akka. Ay Ṛebbi sslamt, ɣayad ur yi-iɛjeb. A Laṭif, ikad iḥma ɣaya zun t-id-ssnwan ɣ wanuḍ. Ya ḥaqqa, inwa ɣ lɛafit? Ur ssneɣ. Zatna dɣa inna ẓriɣ tilibizyun ad gammiɣ ad gis ẓreɣ ccbeh. Ra sul gis ay wili. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. لاباس؟ بخير؟ لا، تشت شوية؟ واه. هاك ميت نتا الحوايج، يا الكومبلي. كومبلي؟ يا. هاكا يوسف زوار يا الكاس ن واتاي. بسم الله. أشكا. بسم الله. هاتي وين واتيت. صافي. بخير. صافي، الحمد لله، صافي. صافي، إنك مسمع ربي، صافي. أرا تكفي أتاي. كاس، كاس، كاس أتاي، كاس. هذا قلبي. هاتي، واخا ور تستاهل. صافي، وما اللي سناها. صافي. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام ورحمة الله. ما ديالنا؟ كرا ديال بكايا. هنا الحال. أسلامتي. بس. ديال ما ديال؟ راه مسل عاود القضية. واه، واش كان الضياف وريتها كني؟ واخا، واتي تليت نغ الحمام. سوات أتاي. واخا. هاتي ولا غيرها. واخا أنت. عاود تحسات. هاني وري هادي الغيكان. وينا، وينا. صافي، صافي. صافي. غيكان. واه. جاوب على الجماعة. يا ربي. ما ديالنا؟ هو مرة أمينة، ور نسين كارو من ربي. يا غور تصبر. هاتي مدنا، هاتي تفقيت يعني النيان. واني جاوما. 20 عام يا دايس نكيا. ورجويتني دارك يناك، ولا دارك يما كود ناك سقساختني تيو داري اللي حتى يا. حتى ريتي الغلط. سامحي. نجلا مشكي، نجلا نكي ولا نتني. واني غد وماطل. كراض وسان، ضربة ما يتسامح تاع. كراض وسان، هادي لا تفهم. صافي. الضيافة نربى يعني. المهم. ايوا. كراض وسان هاني خصك تفتون. كراض وسان تفتون. يستسنتو من ربي على ربي سنو ستة الخاطر. ورا سناك والو غير. صافي. وإني هان كراض وسان خصك تفتون. كراض وسان لا تفتون. يلا بالك. السلام عليكم. السلام، دار السلامة. الله يسلمك يا أبو حسين. بخير وخير. لاباس. الحمد لله. جارة نعيمة. عرفت الله. ايش شوية؟ واه، مليح، المياه. نعم، إنا. إيه، نعم، إيوي. تمغارت نوايا. تمغارت نوايا. يا، ولا شي يا أبو حسين. هذه السنة، السنة. يا ربي لاباس. لاباس. هذه تفرح سيتون. يبين. يبين تفرح. السنة غير السرف تفرح. إلا غالي فلاس تبدل الألوان. يا إنا. هذه بنادم غير كان يا المدينة واه. شي تاني من الصفات اختي يا ربي واه. يز بنادم المدينة غير كذا يقا. ما ستي زياغن. ورتني بركات. وهوتنات. ايش تفرج التلفزيون؟ هذا التلفزيون هذا هو اللي يتفرج جماعة زرق الشلح والو. هاتي غادي لي نقرب. ياك. كي يورس كده هو. هذا تني. إيز حتى غير دارت تساش كتشلحي. هي التلفزيون. التلفزيون. التلفزيون راه تيلين الشلوح. شو روني تحاول وصميت نغدا. أقصد يتساوي. وهاتي كانت أي قال خاطر نسنتات. إيه. والبهرة يسيق قلت والو. أخاتي فولك يا يعني. أو نشكر ربي. أو نفي غتاي. نتيور سودري. غير في نعيمة. لا، شكرا. وتريد. نامي الشيكورة. تيجي انت وتشي. هذا داير البورد ديكور. شكرا. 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 دارون غادي الليز. لا، كل شيء. زعما كل شيء هو لا. الله يرحم الوالدين ويسهل لي. ابن شقرا. أو لا بياسون. لا بياسون ينغم حتى كما إن الله يهديكم. أركي شقرا السما يقرا. شنو تحفظ بها هذا اللي تخزات حتى كمي. أو يا تاينا الله يهديكم. بو حسين؟ وا بو حسين؟ نعم، لا. ماني كي؟ الصالح حوايج. هاي، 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 هاي. مامي دارنا. Tura ma di tɣriti, ṣafi. Ccikiya ya, tbark Allah, hay, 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 s lḥwayj. Ih, ɣad ma tsali, ɣaya. Ṣafi, ɣad ad tḥelli nḥerg. Ad t-tḥergt? Iyah. Uhu, ur ad t-tḥergt. Max ma d-tlsit ɣ tmazirt-a bla ɣwid? Ɣwid as-t kullu tnekrt. Ur tessn ma tskar lweqt ara. Atay wi ḥenna, iɣ yat tesɣit ljdid, thalla ɣ uqdim. Ati zund ɣwid ad aɣ-t fn lajdud-nneɣ. Ṣafi. Ɣwid rad darnɣ ɣaman, ur rad gis nferreḍ. Ṣafi. Ḥḍut-n. Ṣafi, sers-t. Is ani di tgella bslum ula qelbun ar ittura dar, ur tessn ma tskar. Awa, subḥan Allah, ay wiyi. Kada bnadem ɣilad ur ini lḥaja dɣa ini mi iffeɣ usul-is. Is tessnt ay wi k-yifi ak rrḍa. Nɛam, inna. Yak rḍiɣ fell-ak. Ih. Ati teswit gigi. Is beɛda tessn neɣ d uhu? Swiɣ gima, tgiti ferḍ. Awa, teẓrit mlad. Ay, ay, ay. Nfel tamazirt. Lfujuj, ay. Ay, ay, ay. Wa fiɣ ak rrḍa, awa teẓrit a Buḥsin. Ibayn, ibayn rrḍa. Tura daki. Ih, ya. Ẓer bark Allah leḥwayej, ẓer. Ay. Ẓer bu isudda ɣ gikn, tbark Allah. Tbark Allah, ya. Ih. Giɣ lemliḥ ɣila. Ih, aywa Buḥsin, ɣikka da gikriɣ. Ih. Awa teẓrit. Ih. Ati tiwit rrḍa-nu. Alḥemdulillah. Ati kiyyi teswit gigi. Swiɣ gim tgiti ferḍ. Rrḍa ṣafi bixir, bnadem ɣilad iga d aɣwaya. Awa teẓrit illi ak nniɣ rwaḥ a nftu s dar baba-k. Tennit-iyi uhu, ma murra nfel tamazirt. Ṣamt. Kullu ma ur ittabaɛ. Ẓer bark Allah. Ajdid ṣafi. Ya Laṭif. Lemliḥ ad giɣ. Ya, taɣ nsker wallina udday wa Buḥsin. Iga mmi. Illi ɣid lliɣ tella tgemmi d lxir ad d-usarag ad anckayla. Ma xaddi ɣur-na wi tiɣaṭ mlli-nɣ. Ik nniɣ-am-t ukan. Nniɣ-am-t, tennit-iyi ra kullu nfel ɣad ḥetta ǧǧarn ur ra tnuṣṣuɣ ik. Awa ixṣṣa ad ssneɣ mani beɛda riɣ. Aɣila bark Allah tella tgemmi tella tissa. Waxxa akta mɣen ɣika bark Allah. Awa teẓrit. Ati Sidi Rebbi ar sul itḥennu. Ma yella isem-inek ssuta? Lbwinig niɣ d. Lbwinig? Lkun bwinig. Yak? Lkun bwinig. Iḍris lkun bwinig. Ur ssneɣ, aǧi, lmuhim. Lmuhim yucka-d. Bark Allah, iga daɣ iwi ɣikelli gisri. Wa fiɣ ak rrḍa tinna ak teswit gigi. Wa tinna ɣam ṣafi, swiɣ gim yettanut. Allah, Allah. Imi? Wa imi? Nɛam a yelli. Aslama, tuctid? Medden-a? Ack-id a yelli, ack-id. Medden-a, tamɣart-ad tga yemmi-s n Lḥaǧ Ɛli. Ɣwad iga gma-s. Awa ga ur d-isna illa nna gwaɣ imekli. Berkat, iga n tgem. Ad ken-isserbeḥ Rebbi a yelli, fi aman Rebbi. Bixir. Labas, alḥemdulillah. Labas. Bixir. Nrbu ya. Tamazirt tfulki, illa ṣṣif ɣ useggas-a, tbarek Allah, mliḥ. Tfulki lweqt. Tura tḥawel twuri? Uhu, cwiya bnadem anni tabɛa. Mani ga illa tgit? Labas, labas da? Ya kulci bixir? Tli s kra n twuri? Ya, cwiya itabɛan bnadem imikk n tɣrid, imikk n Ifulka illa taqrat. Ya. Ifulka illi ifulki. Bnadem iɣ ur iɣri, walu. Srzan ki, lli ur issn mani ɣ ila bit anqit. Ya. Ati waxxa ur tɣrid ara sul tɣert, tella muḥarabat l'ummiya. Allah akbar, illi ḥna ma ra sul ɣer. Ma s-tgan, ma s-tgan? Ma s-tnnit illa sul? Muḥarabat l'ummiya, lli-s aqran medden lli meqqurn. Muḥarabat l'ummiya? Ya. Ma gis skaren? Tummit, ur d tummit. Uhu, ar gis aqran. Ih, ar aqran. Ar gis aqran, ar gis ctan tummit. Uhu, ar gis aqran, ar tessn lḥuruf, lɛadad n lmasail. Ya, awi-d izawt ma teswa. Waxxa Rebbi. Iwa berkat. Ur akk ihrec wawal-nnes. Tenna berkat. Buḥsin. Ɣad ur iyi-iɛjib illa gis kra. Uhu, ya ṭinna, Allah yehdikem. Uhu. Nniɣ-ak, baba-k usin-t waman. Uhu, ya ṭa, Allah yehdikem. Tafunast sul d illi-s. Imma leḥwayeǧ, barket Allah. Kemmi ɣila ad ur, ad ili ak medda tḥellil ɣ is ad tskart masalan nniɣ. Rad tskr. Awa fk lxaṭr ad tcawrt, hati awal ad lli snat tfruxt ad brrkatn. Hati. Tskr fllaɣ ɣin timlsit zud iɣyul n bibi tifrawin. Awa ya dayen, Allah yahdik. Laxr nekki timlsit ad ur as tt-bddlɣ. Awi d hati ckan d waman ad tsuɣ. Bismillah. Tsuɣ talfanit. Brrn. Acu ma aya tnik mra. Ɣar amẓraḥt-nnek. Ihak amẓraḥt-nnek. Tlla gisn. Wallah ya nraḥt. Labas lliɣ ur cciɣ lkas. Allah, sraḥna ɣar aman. Nniɣ-ak a Buḥsin, ma xrikki ur ad beddleɣ leḥwayeǧ-ad? Iyyih, iyyih, beddel leḥwayeǧ. Ẓer giɣ ɣid zud tislit unẓar. Iyyih, iyyih. Wah. Zud ɣilli tgani ilf ɣ wasif. Ẓer. Beddel. Lahl lḥaj bark Allah ma tlsa. Wa d nekki fjjijeɣ bark Allah. Ad as-ɛebreɣ. Tella ar d as-kull akreɣ leḥwayeǧ-ad lli. Ad tsawel s imik. Max ma teksuḍ? Wala inna wa ṣafi, ya wa sud skirt ɣilli sa. Ad tigemmi n waya. Aywa ma. Ini cura lli fk lxaṭer cwiya ɣas srid nɣilad niɣ d-iwi Rebbi llant ɣit-nni tɣikan. Iɣ ak sfellent ma gis illan ma ra yejru. Awa ma s yad linna. Kayn wa nṣaḥ Rebbi. Leḥwayeǧ ra m-d-yawi baba. Ad inna yad lli ra m-d-yawi ma nzad. Iɣ ten-id ur iwi s nnax. Nniɣ-ak iɣ ten-id ur iwi ɣikan ara tsekreḍ. Ṣafi. Allah ur as-ttasiɣ abla lḥaǧ lli xyir. Ṣafi, ṣafi bac ad fisseɣ, ad iniɣ-ak tigemmi n waɣelliɣ. Ad fisseɣ, Allah yehdik, maca ur ɛelli. Tankirat nniɣ. Uy. Ṣafi, ur tennit walu, ad tṣebreḍ. Zayd, zayd, lini imedden ad ččen sidi Mehdi, waxxa, ad ččen imekli. Bismillah ya Rebbi. Bismillah. Bismillah. Awa, merḥba bikum. Bismillah. Wa Samira. Nɛam a yemmi. Awi zayli kra n leɛwac qati tuxent. Wah. Yalla ḥati Rebbi. Wid nniḍen ur nmuṭu. Bismillah, bismillah. Awa, merḥba bikum. Awi zayli. Bismillah. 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 Aywa, aywa, icta. Max aywi? Wah, ɣir ccay, lbeɛḍ imekli ṣafi. Ccay, bayan ssiyad. Lḥal ad kecmeɣ ɣila. Awa nniɣ aywi lxir ifat, Rebbi ibarek Allah zer. Ṣaḥtkum. Awa lalla ma safi ɣikan kan iga. Ṣaḥtkum. Akken yesserbeḥ Rebbi a yelli. Ur rad tqellqem. Ma riɣ ad skiɣ direct s lbida ad geɣ cwiya. Awa wi ixtar mi tɛa zayda tgent. Nekkini ur ẓẓareɣ i wali salli lliɣ nmuṭli lxir. Inna hlit cciti. Awa merḥba bik. Ya ur tskar ɣ tmazirt. Ass n lǧameɛ. Win tmẓin. Ibrin. Win tmẓin. Ass n lǧameɛ ibrin dima. Kulci. Ya. Kulci. Aywa, aywa. Aywa, mani tusi? Aywa, tɣayli tusi lbalad hadi. Akka waḥd, akka waḥd Rebbi a Buḥsin. Awa tari tferraj. Tayli. Ar ukan cṭaḥ i Rebbi. Iɛdel ɣer tama, ur ad ncallah. Ḥaqqa, illa ɣer kra d ur imani. Awa illi kullu iga ɣid zud ɣikad yili, tgemmi zud ɣikad ar kulli iseklulu ɣer mani surriɣ. Imma Zhay? Awa dar melḥa. Tɣẓamt-iyi. Iga-t yani d arezq-nnes. Mamun ar lbayen. Ad tent-id-awiɣ. Ma kukk wala ma s lbhayem ɣ lmdint? Hay, hay, ra ɛndam. Mani nriɣ, tili zud ɣikad ur nri mani. Asi lxedrt, jbed lxedrt. Addarun nekka d ukan n tfeqqilt. Ay njabbi. Wakk, wakk, illa illa bḥra ad daɣ ɣer yili labas illi ɣ lkmeɣi. Ax a Buḥsin. Wah, max illa ma iran inna-s lmut? Mḍilna hada di burjina. Ɣar tyaqn, ṣafi. Ṣafi. Irba wi ɣur tcci taɣaribt, ka turgi da cṭwan illa ɣur tcci. Tat nbdda ctta, tbark Allah, tibḥra cci. Wah. Lḥaǧa ixeṭṭ s lqeddam, ṣafi. Killa ẓriɣ lxir, nna-yas ad tkecm nayt uḍwa. Uhu, kunna mu nskir lxir, ad tkecm mezyan. Ma xurjun cca da tskert ɣur ncekkar. Waxa, tyaqnat lli. Ccix ferḥen. Ya. Allah, ad tctid ad akmi. Allah yejɛel lbaraka. Tyaqn lli. Lɛafu. Mimen. Mimen wayenna hanna. Ndi lxeḍrt. Ida. Jud lxir. Lxeḍrt. Ṣafi. Ay xlef Rebbi. Rebbi. Xḍatna ṣṣbeḥ. Wah. Nsin. Qik Rebbi lxir. Wah, uhu, kra n lmeskin ad d-izri. Bismillah. Git lmɛida. Nekkni nexwa, ad illa ya nekkni. Acu d tafrarayt a Buḥsin? Tafrarayt, ih. Cukka tasawal. Bac ad tfarriɣ. Mani trid? Ridna ɛic tafarrayt. Tifert zeɛma, muttin tafarrayt. Ih, tifert, tifert ufullus. Ssneɣ-t immi. Ih, ufullus aya. Ih, afullus aya. Ih, tḥeṭṭa din ṭṭiyara. Ay qbel Rebbi. Ay qbel Rebbi, ay qbel Rebbi. Awa, ur tcim wara. Asiwel, asiwel, ya. Tniɣ. Icbla tignit. Awa, di, di. Aywa, subḥan Allah. Asa yella iqbel Rebbi, xlef Rebbi. Ṣaḥ. Ay zayd Rebbi rizq f waya. Aywa, ṣaḥ. Ma yesduqqur? بسم الله، السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو؟ بسم الله. Ikri ɣid yak? Waxxa, di. Illa la ittṣemmiḍ. Ya lxir a Samira. Lxir a Buḥsin, ar as-ttinin l'ordinateur. Ma tiyya? Kra n lmasayel ɣir ad as-issent texdam. La muhim. Ixṣṣa-k ad as-tessent. Ṣafi ad nit-ligiɣ? Ma xerreɣ din ar sul yaqra. Awi, ukan sul ssneɣ i kra. Han, la ilaha illallah. Ra k-sɛellmeɣ. Ad ak-sɛellmeɣ ad taqra ddattara, sɛellmeɣ ḥetta l'ordinateur. Kem ṣṣaf. Mezyan, a Samira, waxxa. Ma iga wan li ihwan iɣin? Wan li ihwan iɣin? Rwaḥ ad ak-smlḥ ṣṣbura. Iye, waxxa. Yalla. Ad teffeɣ neɣ d ad teffeɣ? Sirk yinit. Bismillah. Bismillah. بسم الله. يلا، زيد غير الحروف. يلا. Imik s imik ra tessent kulci. Rḥman. Ma isem ɣur-k? Ra. Ur igi lfami? Ṭabacir ayat. Lbacir? Ṭabacir. Ih. Ar s-isem tara. Barak Allah. Ra nna. Ayya ɣar. Alif. Alif? Alif. Ih. Nzayd-as-n ba. Ih. Nzayd-as-n ta. Maxa, illa wa tessent tneqqal wa d tigaba, maxa ur ibada. Ɛedda. Oho, iɣ tskert baba ixṣṣa-k s ilbat. Wa d iga ta. Ma s nna iga tɣur? Alif. Wa. Ba.